サンチェスも返した。あ、左。Wala na, that's it. 200, walang pangalan. Salamat po. Former 3weights champion of the world, John Liu Casimero。ここで下手な姿は見せられません。さあモンス WBO 世界バンタム級第8位サウル・ザ・ビーストサンチェス。そしてもう一度世界に挑戦。教えてください。そうですね、カシメロのコンディション、前回の競技選手の試合がメインだと思ってます。ジョン・リエル・カシメロ VS サウル・チャンス・サンチェス。10回戦が始まりました。まずは心配されるんですけれども、さあ、おお、いきなりいった、ぐらついた。おっと、しかし右を入れた。あ、手をついたか、どうだ。ダウンか、ダウンです。はい。後に、いや、さすが。いません。まずはダウンを奪ったのはジョン・リエル・カシメロ。手を思わずついてしまったというようなことになりましたサンチェス。ただカシメロはカンチェスの方は世界ランキング入りはしているんですけれども、こちらはバンタム級で言いますと岩瀬さん重いんですよね。そうですね。カンチェスの方もいいパンチを返しました。ちょっとこれは目が離せない。ジャブ、ここで左のフック。これサンチェスこれ得意なんですよ。今度はボディに打ち込んでいくカシメロ。サンチェスも返した。左。サンチェス立ち上がれるか、うなずいた。立ち上がりました。残り来るか、仕留めに来る。サンチェス衝撃。ちょっとサンチェス力ないですね。ちょっとタイミング合ってますね。そこに打ち込んでいくサンチェス。いや、カシメロが集めていく。左が入った。来るか。コース一方か。いや、返す。いいですね。返している。右から残りは40秒。少し落ち着くか。いや、まだ効いている。今のクリンチに効かされました。残りは30秒。左を返した。ポーランドどうでしょう。しのげるか。あ、止めた。そしてジョン・リエル・カシメロ1ラウンドテクニカル。さあ、あっという間に終わってしまいました。そうですね。まあ岩さんのおっしゃることもチェスいい選手ですし、実際いるような試合ではないですよ。そうですよね。体重オーバーした相手に。まずは最初のダウンという最後は本当に、プロモーションもすべて、サンチェスに、感謝して、よくこの試合の、開催までこぎつけてくれたと。すべてみんな忘れないでほしいですよね。いや本当そうですね。このカシメロの姿があるのイエスと言ってくれたからだと思いますが、すべてを飲み込んだわけですからね。Ayan, sa mga gusto pang sumuporta mga boss, send nyo lang sa atin chika sa mga na-review mga boss ha. Sa inyo pong suporta guys, malaking tulong po yan sa ating pay-per-view. Ang mga kababayan natin, grabe. なんでしょうか。Casimero というようなこともありますけれども、田さんの意見じゃないですけども、ちょっと複雑ではありますね。そうですね、やはり複雑なことがあります。1ラウンドしのいで、もう1ラウンド、次のラウンド見たかったですよね、サンチェス。そうですね。リング中をご注目ください。ジョン・リーのカシメロ選手のお話を伺います。でもまずは疑問に思いますよね。何でもありになっちゃうんでね。ボクシングだけはそれを盛り上がればいいのかというとやっぱりそうではないですからね。ですよね。Round 1 ng round 2 si sino pangalan nito? Sanchez. 自分のゴールは自分の戦いは my weight, but competensya, yung business ko, yung pag knockout sa mga kalaban ko. Kaya wala akong pakialam kung ma-overweight ako. Pag insayo, pag ano kan talaga. Pasikapan ko na makuha ko yung timbang. Pero hindi championship to. Dapat okay yun, option yun eh. Kasi hindi championship pero okay lang. けれども、だけど自分には蹴るよなんてということです。さあそして今日計量
この辺り影響はあった。 Sobrang ano kasi, last minute na ako, 5 hours na lang. Wala na, that's it. So, hinintay ko, umising ako ng umaga, alas 6, tangina. Pero, it's okay lang yan. まあ昨日からこの試合の時間までには Master. 試合までには回復したということです。 Okay, so hindi ko alam, basta yung pinakita ko, mas higit pa doon. Naya Inoue, we're Naya Inoue, come on. なんですけれども、とにかく今日ベストを作って次回は You want to さあ fight with Inoue 一旦ちょっと体重の話は除きで Anytime, した anywhere. どこでもいつでも戦います。 Yung timbangan pa lang, ang dami ng baser. Sabi ko, oh shit. So, lalo na sa lahat ng nanonood, at lalo na sa mga solid supporters ko, maraming salamat. Arigatou gozaimasu.